Amamukela ka channel ya Xithatwela Productions mina mina Sagwadi wa ka 85. Namuntlha hi ta va hi karhi hi vulavula hi Giyani Land of Blood nakambe na tsundzuka loko hi vulavula hi Giyani Land of Blood a ku ri kona va vuyisa season 2, kambe namuntlha ni vuye nakambe na mahungu yantshwa endzhaku ka ti-episode to hlayanyana, I think 90 ti hundzile hi tsutsumela ka 100 episodes ta Giyani Land of Blood season 2. So mahungu lama ni nga vuya na wona ka nkarhi wa sweswi a ya tsakisi, why na hi ku ri swi nga endleka loko yo ya emahlweni leswi ya nga xiswona kumbe xiyimo leswi swi nga xiswona, swi nga endleka kumbexana season 3 hi nga vi na yona. Well, a va nga promise-angi ku ta va na season 3, but I'm just saying swi nga affect-a ku ri ku va na ku nga vi na season 3. So xiyimo hi lexiwani, Giyani Land of Blood hi n'hweti ya April lembe ra 2022 yi kume 908,000 views, which is the lowest ever va nga tshama va ti endla. Va tshama va ri na more than 1 million, loko ni tsundzuka that time a va ri na average ya 1.5, va pfa va tsutsumela eku 1.7, loko yi, I think the highest it was 1.9 million views, close to 2 million. So in most cases va tshama va ri na over 1 million, the average of 1.5 million. So now hi April va kume 908,000 views, which is very low. Ku na ti-reasons to hlayanyana leti ti nga va ku ri tona ti nga endla ku ri va perform-e hi ndlela yo yaleyo ne. Mi ngo ni ku na top 5 kumbe mo ni ku ya top 5. Yo sungula i competition, not yo sungula leti ta sungula ku na top 5 ne, ta sungula ka number 5 ni ku 4 3 2 1. Number 5 mo ni ku competition hi 9:30 ku tlanga xitori xin'wana, I'm not sure hi vito, but then vulavisisi byi ni kombisa ku ri ku na ntlangu wun'wana wu nga kona ka e-TV, wu tele manyala loko va vula, so ma swi tiva vanhu va ti rhandzela manyala ngopfu and stuff. So I think va ri hi xona xi nga na ti-views ta le, va ri hi vona vanhu va tsutsumelaka halaya 9:30, but hi ku ya hi mina I don't really think ku ri swi na xiave xikulu, hence ni swi veke ka number 5. Number 4, load shedding. Load shedding yi busy ngopfu, loko va timela vanhu a va swi endla ku ri nhlayo yi ya hansi. Let's say ka ti-province leti ta 9 ku na vanhu, ku na miti ya yingani, mo ni ku ri ka ti-province ta 9 va tima 4 hi nkarhi wun'we ku sala 5. Loko ku ri ku a ku vona 7 swi vula ku 2 liya se yi out already, ma swi twisisa? So va timela vanhu vo hi ku hambanahambana, leswiya swi endla swa affect-a ku ri munhu a nga koti ku vona hi nkarhi wa Land of Blood, swi endla ku a wa ha koti ku vona loko ku ri ku a wu lava ku vona. That's number 4 hi ku ya hi mina. Number 5, number 3, i ku cinca ka tinguva, it's getting cold, 9:30 yi le kule ngopfu ku va munhu a nga ku a yimela ku ri eyi ni la ta vona. Ku cinca ka tinguva swi na xiave, swi twa ku ri ka titimela ku ya tshamela e-TV a swi endli, ma ni twisisa? Nkarhi wun'wani a wu lava u ta tikuma u teke na mikumba u ya tshama ka TV, you be like, nah, it's not worth it, munge ni ya ti wisela. So naswona I think swi na xiave, that's number 3 hi ku ya hi mina. Number 4, number 2, eyi ni rivele ku ni sungula ka ni sungule ka number 5 ni ya number 2 hi ku ya hi mina, it's marketing. Giyani Land of Blood season 2 I don't think va yi market-e kahle. Whoever is in charge of marketing, it's not really doing a good job. Why? Vonani ti-social media ta vona, the social media accounts, they are not really that active compared to season 1 leswi a va ri active hi xiswona. Ka season 1 ma tiva they were so active to a point ya ku ri i nge rivali ku ri Giyani ya tlanga. Now comes season 2, marketing ya vona is really not good. Loko wo ka nga ri munhu wo landzelerisa, you can easily forget ku ri ku na Giyani Land of Blood, because I mean a hi vanhu vangani va nga ta ku va tshama ka TV ne. Va tshama va nga ta ku loko va kha va tshama loko yi ya a makete they will see the advert ku oh kambe hi Wednesday ku tlanga Giyani a hi vangani. So they are failing to use social media into good use hi ku ri loko I remember they had account ka Facebook, ka Twitter, I think na le ka Instagram. Yeah, they had accounts. Ya ka Facebook I think yi na 20 something thousand hi season one, and then season two a yi le ku tirheni that account. Swa affect why if ku na munhu loyi a nga rivala ku na vanhu lava mina, okay, mo ni vulavulela mina ne mina loko ni pfulela TV hi nkarhi wo karhi ni va ni kha ni lava ku vona a ni pfuleli TV just njhe ni nga ri na xo vona xona. So swin'wana ya swi tsundzuka kwalaya loko u kha i ya i kwala ku fambeni ka siku, let's say u na social media wa va follow ka Facebook and then i vona post va post-ini hey nga rivali ku na Giyani namadyambu i swi tsundzuka oh kambe. So they are failing to use social media accounts into good use. They are failing. Mativa hi season one they used to interact with their fans. A va endla sure ku ri every day they post a clip, maybe kumbe va banyana post nyana. Those things swi na xiave ku ri na lava swi nga vangamisa episode ya namuntlha mindzuku va la ta vona hi ku va vone swin'wanyana va nga swi misa ku va vone that clip va twa va kokeka rinoko eh kasi Giyani yi hisa so, and they are failing to do that. So swa affect-a ku va va kuma ti-views ta le henhla. And remember, when the views drops, i mani a nga ta lava ku ta nyika mali production ivi yi endla xitori xa xi nga ta kuma ti-views ta le hansi? Ku hava, because at the end of the day it's all about money. Va lava mali na vona va lava profit. The last one, season two. Mo ni ku storyline xa season two. Yeah, that's the last one. That's the first one, top one. Hi ku a ni ma na top five ne leyo sungula ya kona, the first one storyline xa season two ya Giyani, guys, it's really not giving. I do not know why, but it's really not giving. Va draga na scenes nkarhi wo leha. I've never skipped an episode, but it's really not giving compared to season one. Yi xotanyana swin'wana. And one other thing ni nga xi realize na yini xi ni nga ta ku xi na xi loko swi ta ka ti-village vibe, it's not giving the village vibe. Swilo swa kona swin'wana swi endleriwa khwatini. I know they are trying to cut cost, but that thing i ku ri u vona swi khwati, it's not giving the village vibe. Why va nga tshiki ke va tsema swa le handle va endlela swilo indoors ntsena? Because that thing ya ku i vona vanhu va ku va ri va le ku fambeni, i vona munhu wa ku tshama ri nhoveni, but they pretend hi le handle dorobeni a va ri a ka village yo yaleyo. Like, what's that? It's really not it. Storyline xa season two, guys, it's bad. Yeah, kun'wana xi xapu, but then loko xi va xapunyana they will make sure they drag it because ingaku a va na storyline kahle. So that thing swi affect vanhu van'wani a va na timbilu. Just u kuma ku ri i nge voni ti-episode timbirhi ku landzelelana ti ri hava that thing, and then maybe ta vhiki rin'we three hinkwato ti ri hava that thing, and then i tlhe ku ni ta phinda kambe next week swa lolohisa serious. So I think naswona swi aka swi na xiave vongo ko va nga swi voni, but then swi na xiave xikulu. Other than that, guys, mo ni ku ri a hi tsemeni kwala. I don't wanna make it long, but yeah, those are my points. Hi ta tlhela hi hlangana nakambe ka video leyi landzelaka. Mi nga rivali ku subscribe mi hi followa eka ti-social media accounts. Ku na Xitatwala Productions ka Instagram, hi kona na le ka Facebook ma hi followa kwalayani. And yeah, one other thing you can do ku ri mi hi text ka WhatsApp. Ku na nambara lahaya ka Facebook ya hina. What you can do, like, we sell merchandise. Ku na swikipa swa Xitatwala, we've got caps, we've got hoodies. So mi nga hi texta and then xava, we support the channel hi kota ku kula. Other than that, ni cancel, guys. Mi nga rivali ku subscribe na ku rhamba van'wani va ta subscribe. Inkomu.